Unboxing. Frá því Outnet. Panta þetta mánudags morgunin og nú miðvikudagur. Ef ég hefði verið heima í hádeginu þá hefði ég bara fengið þetta þá en ég var að koma úr vinnunni. Oh my god! Adidas, the brand with the 3 stripes. Og sést hérna glansinn sem var á þessu. Oh my god! En ég blaut í fæturnar eftir vinnuna, þannig ég þarf að, já, fara í eitthvað aðra sokka og máta og sýna. Mér langaði svo að prófa að versla frá þessari síðu sem ég ofta að skoða. Þetta er svona, hvað ég að segja, svona merkjavöru Outlet. Og já, ég mæli nú bara með. Heyrðu, veitu hvað ég var að fatta? Ég er bara slöpp, sko. En þessi skór voru að halda mig gangandi. Ég er búin að leggja mig og ég er bara eitthvað sveitt og... Anyway, ég ætla að máta það. Veistu hvað ég var að fatta líka? Mér vantar rosalega statíf fyrir síma minn. En jæja, þetta verður að duga. Ég sé bara að kynna Davíð á píanó niðri. Þegar já, þeir eru 39, panta fyrir 39. Af því að það stóð true to size. Og ég er 39. Og yfirleitt gengur bara alltaf að hafa 39. Fyrir mig. Og já, ég er bara komin í náttfötin sko, eins og það sést. Þeir eru bara þægilegir. Ég var að fatta að kannski er betra að hafa baklýsinguna. Þeir eru mjög þægilegir. Það er eitthvað hérna. Þetta hérna iridescent liturinn. Hann þýðir á íslensku glitrandi, en ég veit ekki, mér finnst þess að geti verið til eitthvað annað íslenskt orð yfir þetta, þennan lit. Og já, býttu, hvað kostuðu þeir? 60 €. Svo borgaði ég eitthvað, þú veist, helmingurinn plús alveg helminginn, 30 € í flutning. Svo ég borgað eitthvað 4.000 og eitthvað til DHL. Þannig að samtals, ég veit ekki, svona 12-13.000. Adidas. Love it. Bye.